Ой, изӕр хорз. Эфиры программӕ Изӕры рад ӕмӕ та дзурдзыстӕм ахсджиаг ӕмӕ нӕм вазыгджын цы фӕкаст, ууыл ӕмӕ мӕнӕ цавӕр сты уыцы хъуыддӕгтӕ. Дзӕуджыхъӕуы айсдзысты рекламӕйы егъау фӕйнӕджытӕ ӕмӕ сӕ баивдзысты сӕрмагонд хъусынгӕнинӕгтӕ ӕвдисӕг рухсгӕнӕг къоппытыл. Уайтагъд сӕ англисаг дзырдӕй хонын райдыдтой сити-форматтӕ, зӕгъгӕ. Ахӕм рекламӕйы фӕрцы фӕивдӕр уыдзысты уынгтӕ, изӕргон та рухс кӕндзысты ӕмӕ уый дӕр ӕвзӕр нӕу. Горӕты администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм бынӕттӕ Дзӕуджыхъӕуы уыдзӕн нырма уал 100. Нырыккон хабӕрттӕм тырнын уый хорз ӕмӕ раппӕлинаг хъуыддаг у. Ацы цауы информацион хызты куы фӕзынд, уӕд ма уымӕй чысыл раздӕр та апарахат ноджыдӕр иу хъуыддаг. Дзӕуджыхъӕуы уынгты хӕдзӕртты къултыл хъӕппӕрисджын фӕсивӕд ауындзын райдыдтой уынгты нӕмттӕ ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ та уыцы хабар бафтыдта мах ӕндӕр хъуыдытыл. Ирыстоны ауындзгӕ ӕрмӕджытӕ ирон ӕвзагыл афтӕ гыццыл цӕмӕн сты? Бафиппайдтой йӕ раст ӕцӕгӕлӕттӕ дӕр. Ацы аз нӕ республикӕйы цы туристтӕ уыд, уыдонӕй бирӕтӕ бадис кодтой национ ӕвзагыл ауындзгӕ ӕрмӕгом цӕуыннӕ ис, зӕгъгӕ. Уынут, ӕцӕгӕлон адӕмӕн сӕ цӕст ӕрхӕцыди, мах хъуыды дӕр цӕуылнӕ кӕнӕм, ӕмӕ нӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъӕугӕ дӕр чи нӕ кӕны ахӕм хабӕрттыл. Уӕдӕ нӕ нӕ национ химбарынадимӕ уавӕр ӕцӕгӕйдӕр афтӕ ӕвзӕр у, стӕй уыцы хъуыддаг нӕ бон куыд сраст кӕнын у. Ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм ацы изӕр. Нӕ уазджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Бӕгъиаты Алан, Бтемыраты Таймураз, уый та у ирон ӕвзаджы онлайн-курс аразӕг ӕмӕ Дудайты Сослан бархион. Уӕ изӕр хорз! Изӕр хорз. Стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, йе уый тыххӕй. Фӕсивӕд райдайдзынӕн мӕ фарстытӕ сымахмӕ уал дӕттын. Сослан, дӕ хорзӕхӕй зӕгъ-ма, мӕнӕ цы кой ракодтон, ома къултыл ауындзут уынгты нӕмттӕ ирон ӕвзагыл. Уыцы къордмӕ ды хауыс, уӕвгӕ хъуыды дӕр дӕумӕ фӕзынди. Куыд дӕм ӕрцыди уыцы хъуыддаг дӕ хъуыдымӕ? Афтӕ зӕгъӕм, йӕ истори цӕй мидӕг и уыцы хабарӕн? Ну, мӕхӕдӕг ӕй ӕмбарын, нырыккон афоны не взагы уавӕр тынг зын у. Ӕмӕ нӕ сӕйраг горӕты дӕр куы ацӕуай Дзӕуджыхъӕуы, уӕд рахизырдӕм акӕс, галиуырдӕм, алырдыгӕй дӕр кӕнӕ уырыссагау, кӕнӕ англисагау фыст. Мӕ нӕ тынг фӕндыдис ме мбалимӕ Таучелаты Батрадзимӕ равдисын нӕ республикӕйӕн йӕ национ колорит, кӕнӕд бынтондӕр нӕ зыны. Ӕмӕ ныртӕккӕ ӕвдисынц сӕ мӕнӕ нӕ режиссертӕ нӕ, куыд сӕ ауындзут, йе уыцы хабӕрттӕ, нывтӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ныр цал уынгыл ӕрцауыгътат ацы ӕрмӕджытӕ, фӕйнӕджытӕ, афтӕ сӕ схонӕм? Нӕма авд уынгыл Сауыгътам сӕ, фӕлӕ ма ныззаказ кодтам 15 ӕмӕ фӕстӕдӕр нын цӕттӕ уыдзысты ӕмӕ ма дзы ноджы сауынддзыстӕм. 15 уынджы ма ноджы, нӕ? О, ноджы ма 15. Ӕмӕ, зӕгъ-ма, мыййаг, куы сӕ фӕныхас ут ӕмӕ сӕ куы фӕфидар кӕнут, уӕд цӕрджытӕ та уыцы хъуыддагмӕ цы цӕстӕй ракӕсынц? Цӕрджытӕ-иу тынг ну, арфӕтӕ-иу нын фӕкӕнынц, ракӕсынц-иу, сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕуы цы хъуыддаг, ӕмбарынц ӕй, ирон ӕвзаг у нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ тынг ӕхсызгон сын-иу вӕййы. Ахӕмтӕ дӕр и, мӕ зӕгъӕм, ӕрбадзырдтой уӕ кӕнӕ уӕ ссардтой мӕ загътой, мӕн ма мах уынгыл дӕр баныхас ут ахӕм. О, ахӕмтӕ тынг бирӕ уыдис, нӕуый. Инстаграмы дӕр-иу ныффыстой, бадзырдтой-иу, махӕн дӕр, дам, ныззаказ кӕнут, кӕнӕ раттут, чи уын сӕ кӕны, уыдон ны номер ӕмӕ мах дӕр нӕ хӕдзарыл ахӕмтӕ ну, саунддзыстӕм ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ уый дӕр, ома сыгъдӕг сӕ кӕндзысты, уый уый дӕр сымах уӕхимӕ райсдзыстут? Сӕхӕдӕг дам, ну, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис нӕ хъуыддаг, нӕ хъуыды. Ӕмӕ бафӕндыдис сӕ сӕ хӕдзӕрттыл дӕр сауындзын ирон ӕвзагыл табличкӕтӕ уынгты нӕмттимӕ. Уӕд ма дӕ фӕрсон, нӕ уымӕй дӕр куыд вӕййы, нӕ, фӕлӕ хӕрдзтӕ йӕхимӕ чи райста, ӕххуысгӕнджытӕ уын и? Ну, фыццаджы нӕхи хца бахардз кодтам, цалдӕр табличкӕйы сауыгътам нӕ горӕты уынгты. Уый фӕстӕ адӕм нӕ федтой ӕмӕ чи копейкӕй, чи цӕмӕй райдыдтой нын ӕххуыс кӕнын. Мӕ уый дӕр нын тынг ӕхсызгон уыдис. Хорз хъуыддаг. Таймураз, дӕ хорзӕхӕй, куыд дӕм кӕсы, ахӕм хъуыддаг ӕвзаджы уавӕрыл ӕмӕ йӕ рӕзтыл куыд ахады? Ӕвзагимӕ кусыс? Взагимӕ кусынмӕ рӕсӕгӕй афтӕ нӕй зӕгъӕн, ӕмӕ мӕнӕ сӕ рцауыгъта ӕмӕ райсом иуылдӕр иронау сдзырдтой, фӕлӕ уый чи уындзӕн, уый уымӕн йӕ сӕры уыдзӕн ай мӕнӕ Ирыстоны цӕрын, зӕгъгӕ, ӕмӕ ирон ӕвзаг алкӕм дӕр и, ӕрмӕст хъӕумӕ кӕцӕуын, уымӕй нӕ фехъусдзӕн, фӕлӕ ма алы ран дӕр ӕй бакӕсдзынӕн. Ӕмӕ уый уӕддӕр ирондзинады нысан у. Ӕмӕ адӕймаг йӕ царды мидӕг арӕхдӕр ирон ӕвзагыл куыд ӕмбӕла, йӕ ахадындзинад йӕ мидӕг ис. Таймураз, Ирӕй мӕнӕрдӕбон цы туристты кой скодтон, нӕ, ома ӕрбацыдысты ӕмӕ дис кодтой иронау фысттӕ цӕуыннӕ горӕты уынгтыл, уыцы хъуыддаг дӕуыл ӕрцыди. Дӕ хорзӕхӕй бӕлвырддӕр ма уый тыххӕй радзур, ӕмӕ дӕ йӕ уыцы ныхас цавӕр хъуыдытыл бафтыдта? Ууыл рагӕй хъуыды кодтон ӕмӕ ӕрмӕст ӕз нӕ, фӕлӕ ма иннӕ адӕмтимӕ кӕимӕ ныхас кӕнын, уыдон дӕр ӕй фӕдзурынц, фӕлӕ мӕнӕ цы туристты кой ракодтай, уый ӕцӕг мемӕ уыди уыцы хабар Кыртаты комӕй сӕ ӕрластон фӕстӕмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ ӕмӕ фӕдзурынц ын нӕ бӕстӕйы тыххӕй ӕмӕ не взаджы тыххӕй арӕхдӕр. Ӕмӕ мын бауайдзӕф кодта Тамбовӕй сылгоймаг. Кӕд, дам, уе взаг бахъахъхъӕнынмӕ хъавут, кӕд, дам, ыл афтӕ тыхсут, уӕд, дам, Дзӕуджыхъӕуы уынгты цӕуыннӕ уынын исты иронау фыст. Мӕ мӕхӕдӕг дӕр фефсӕрмы дӕн мӕ рудзынгӕй ракастӕн, мӕ агурын райдыдтон, ӕмӕ, зӕгъын, исты йын уӕддӕр равдисон, исты ссарон. Мӕ загътон, вӕййы, фӕлӕ афтӕ арӕх нӕма. Мӕ, дам, уӕртӕ Татарстанӕй дӕнцӕг исут, уыдонмӕ, дам, бакӕсут. Алы ран дӕр сӕм фыст уырыссагау, тӕтӕйрагау, стӕй ма англисагау дӕр ныффыссынц. Мӕ уый раст хъуыддаг у, рагӕй дӕр кӕнинаг уыдис. Мӕнӕ ныр лӕппутӕ бавдӕлди сӕ, мӕ сӕхӕдӕг ауындзын райдыдтой. Уый та хъуамӕ ӕрцыдаид раздӕр паддзахадон фӕткмӕ гӕсгӕ. Хъуамӕ йыл бакуыстаиккой дизайнертӕ. Ис, ома адоны хуымӕтӕг сӕхӕдӕг куыд зонынц, афтӕ архайынц. Фӕлӕ ис профессионалон дизайнертӕ. Ӕр дизайнерты хсӕн ис навигацион дизайн, хицӕн хабар, шрифты дизайн, хицӕн хабар. Ма уыдӕттӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ хъуамӕ, куыд зӕгъгӕ, хъуамӕ сыл бакусой. Цӕмӕй дзы цавӕр ӕмгуыстад уа ӕмӕ йӕ хатдзӕг чи вӕййы, йӕ бӕрӕггӕнӕн уый дӕр цӕмӕй ахадгӕдӕр уа, уый тыххӕй. О, хъуамӕ хуыздӕр, хуыздӕр равдисӕм. Ома адӕм чи рцӕуа ӕндӕр бӕстӕтӕй, цӕмӕй афтӕ зӕгъой, мӕнӕ ма сӕм ирӕттӕм бакӕсут, зӕгъгӕ, дӕнцӕг сӕ райсӕн ис, сӕ алы уынджы дӕр иронау фыст. Нӕхиуӕттӕй бирӕтӕ афтӕ зӕгъдзысты, цӕмӕй хъӕуы иронау фыссын, кӕд ӕмӕ йӕ уырыссагау алчидӕр ӕмбары. Не рдзы фыст, зӕгъӕм, улица Калоева, уӕд Калоты уынг дзы, ну, Калойы фырты уынг дзы куы ныффыссай, уӕд уый цӕмӕ хъӕуы, кӕд ӕмӕ ноджы ма фӕсарӕйнаг шофыр, ну, ӕндӕр бӕстӕйы шофыр куы уа, уӕд ӕй не мбардзӕн, кӕцонау хъӕуы кӕсын, ахӕм теддӕр хъуыды кӕнын райдайынц, фӕлӕ уый ахсджиаг хъуыддаг у, кӕнинаг у. Ма дзы ноджы иу хъуыддаг и ахӕм, Сослан дӕумӕ куыд кӕса, ер, зӕгъӕм, ды цӕуыс уынджы, Дзӕуджыхъӕуы уынгтыл, уӕвгӕ ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы нӕ, хъӕуы дӕр уӕд, ӕмӕ дзы фыст улица Коцоева. Нӕ? Фӕлӕ дзы иронау фыст куы фӕзына, уӕд ӕй кӕнӕ Коцойы фырты уынг схондзынӕ, кӕнӕ растдӕр та уыдзӕни Коцойты Арсены уынг, нӕ? Ӕмӕ дӕумӕ куыд ӕрыгон адӕймагмӕ, афтӕ дӕм цымыдисдзинад сӕвзӕрын кӕндзӕн уыцы хъуыддаг, мӕ дын дӕтдзӕни, уый уал дын дыууӕ информацийы, иуӕй Арсен кӕй хуыйны, уый, мӕ фӕстӕ ӕвӕццӕгӕн бацагурын фӕнддзӕни, кӕд ӕй нӕ зоныс, уӕд Арсен чи уый, мӕ ма дын уыцы зонындзинӕдтӕ дӕр ратдзӕни. Ацы уынг уыцы лӕджы номӕй йӕ цӕмӕ схуыдтой ӕмӕ цӕмӕй бантыст, цавӕр сгуыхтдзинӕдтӕ бафтыди йӕ къухы, зӕгъгӕ, ӕви рӕдийын? Дӕ бӕсты дзуапп радтон. Зонын ӕй, куыд ӕй зӕгъон хуыздӕр. О, бакӕсин, чи у, кӕй уынгы ном у. Науи Косойты Арсены зоныс? О, куыннӕ. Уый зоныс, о. Фӕлӕ зӕгъӕм, ӕндӕр горӕты фӕцарди ӕмӕ ӕрбацыди ӕмӕ йӕ бафӕндыди базонын ирон лӕппуйы кӕнӕ чызджы нӕ уыцы хабӕрттӕ. Алан, дӕ сӕр разӕй тылд кӕныс, фӕццӕгӕн цы дзурӕм, уыдонимӕ кӕмдӕр разы дӕ, кӕмдӕр та кӕд дӕм исты фиппаинӕгтӕй, уӕд дӕм тынг ӕхсызгонӕй бахъусдзыстӕм. Фӕлӕ ма мӕ цы фӕндыди бафӕрсын. Барӕй уал радтон ныхасы бар фӕсивӕдӕн, цӕмӕй сӕм ды дӕр байхъусай. Ер мӕнӕ цы хабары кой кӕнӕм, фӕйнӕджытӕ иронау, ирон ӕвзагмӕ раивын, Таймураз афтӕ зӕгъы, уымӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзаджы рӕзтыл нӕ фӕхӕцдзыстӕм, ӕвзаг рӕзыныл нӕ фӕуыдзӕни, нӕ фӕуыдзӕни ӕмӕ мӕнӕ фӕфидардӕр уыдзӕни, ӕмӕ иуылдӕр иронау дзурдзыстӕм, кӕй зӕгъын ӕндӕр цӕстӕй ӕркӕсдзыстӕм. О, афтӕ нӕ уыдзӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ӕндӕр цыдӕр ахадгӕ хабӕрттӕ ӕрцӕудзысты. Уымӕн ӕппӕт уыцы хабӕрттӕн, лыстӕг хабӕрттӕн дӕр хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Нӕ республикӕйы паддзахадон ӕмвӕзадыл уыцы хъуыддӕгтыл куыст искуыд цӕуы? Ӕнӕмӕнг. Уый дӕр радзурдзынӕн, фӕлӕ уал мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, ацы уӕздан ӕмӕ рӕсугъд фӕсивӕдӕн раарфӕ кӕнон, уымӕн ӕмӕ фӕсивӕдимӕ ныхасгӕнгӕ куы сӕмбӕлын семӕ, уӕд мӕ зӕрдӕ барухс вӕййы, уымӕн ӕмӕ ахӕм ӕргом, ахӕм зондджын, ахӕм рӕсугъд фӕсивӕд, махмӕ цы фӕсивӕд и, ахӕм ӕвӕццӕгӕн бирӕтӕм нӕй. Ӕндӕр ӕндӕрырдыгӕй куы бакӕсӕм уыцы фарстамӕ, уӕд та ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ махӕн уӕлдай нӕу. Иу 20, дӕс ӕмӕ 20 азы фӕстӕ цал, цал адӕймаджы ма ныхас кӕндзӕн иронау, нӕ? Ирон ӕвзаг та ӕвзаг у нацийӕн йе вдисӕн. Махӕн нӕ фыццаджыдӕр хъуыды, нӕ фыццаджыдӕр хъуыддаг у уый, ӕмӕ не взаг бахъахъхъӕнӕм. Ӕмӕ бирӕ азты дӕргъы дӕр ма адӕм ёсы ӕвзагыл куыд ныхас кӕной, уый. Ёсы хъуыды ис нӕ республикӕйы хицауадмӕ дӕр, ёсы хъуыды ис нӕ хицауады хайӕдты дӕр ӕмӕ дзӕвгарӕй архайӕм уыцы фарстатыл. Ам хъуамӕ радзурон уый ӕмӕ ацы азӕй ӕмӕ дыууын фӕндзӕм азы онг ист ӕрцыди нӕ правительствойы паддзахадон программӕ, кӕцы хуыйны ирон ӕгъдӕутты, ирон ӕвзаджы райрӕзт. Фыццаджыдӕр уыцы паддзахадон программӕйы ис тынг бирӕ хъуыддӕгтӕ, тынг бирӕ мероприятитӕ кӕй хонӕм, уыдон, кӕцытӕ сты баст ӕмӕ кӕцытӕ хъуамӕ уыцы хорздзинад ӕрхӕссой нӕ адӕмӕн, цӕмӕй уымӕй дарддӕр дӕр не взаг ма сӕфа ӕмӕ не гъдӕуттӕ ма сӕфой, фӕлӕ сӕ куыд бахъахъхъӕнӕм ӕмӕ сӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн куыд раттӕм ахӕм хуызы, цӕмӕй уа сӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ дӕр уа, ӕмӕ иннӕмӕй та цӕмӕй дарддӕр райрӕза ес фарстатӕ дӕр махмӕ хауынц, махмӕ зӕгъгӕ паддзахады хайӕдтӕм. Архайӕм уыцы паддзахадон программӕйыл, ӕвӕццӕгӕн, мах министерство йеддӕмӕ ма ахуырады министерство, культурӕйы министерство ӕмӕ ма цалдӕр комитеты, фӕсивӕды хъуыддӕгты комитет, мӕнӕ средства массовой информации кӕй хонынц, уый фӕдыл цы комитет кусы, уыдон дӕр, ӕмӕ ма цалдӕрӕй. Ӕмӕ нӕм ис, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ахӕм тырнындзинад, цӕмӕй дарддӕр уыцы фарстатӕм фылдӕр цӕстӕнгас куыд цӕуа алырдыгӕй. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, паддзахады кусджытӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ну, ӕмбарынц алцыдӕр ӕмӕ архайынц, фӕлӕ ӕхсӕнады рдыгӕй куы нӕ уа уыцы фарстатӕм исты цӕстдард, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дзы ницы сырӕздзӕн. Ӕрмӕстдӕр иумӕ куы кусӕм, алы, алы къахдзӕфӕны мидӕг дӕр иумӕ куыд хъуыды кӕнӕм, дарддӕр та куыд уыдзӕн, рӕсугъддӕрӕй куыд бакӕнӕм, уӕд уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ исты хорз хъуыддаг, исты хорз хъуыддаг дзы райрӕздзӕн. Алан, мӕнӕ зӕгъӕм, Сосланитӕ дзӕбӕх хъуыддаг кӕнынц, нӕ? Уый афтӕ зӕгъыс, адӕмы рдыгӕй, ӕхсӕнады рдыгӕй дӕр хъуамӕ цавӕрдӕр цымыдисдзинад уа. Ацы хъуыддаг уӕм цымыдис кӕсы сымахмӕ, цӕмӕй сын гӕнӕнимӕ ӕмгуыстад райрӕзын кӕнат иумӕ? Зын афтӕ дӕр зӕгъдзынӕн, ӕмӕ цы хъуыддаг, адон цы хъуыддаг кӕнынц, уый дӕр ис нӕ паддзахадон программӕйы фыст, фӕлӕ уал мах хъуамӕ райдайӕм уыцы хъуыддаг официалон хабӕрттӕй цӕй кой кӕнын. Нӕ хъӕуты, нӕ сахарты нӕмттӕ иронау ӕндӕр хуызы фыссынц, ӕндӕр хуызы дзурынц. Ӕмӕ уал уыцы фарстатӕм февнӕлдтам, сарӕзтам топонимическая комиссия, кӕй хонынц, ахӕм, ӕмӕ алы хъӕуы цур, алы сахары цур дӕр хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыцы табличкӕтӕ, кӕй хонынц, уыцы фыстытӕ фӕзыной дыууӕ взагыл. Уырыссагау дӕр, уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы паддзахады цӕрӕм, ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг у паддзахадон ӕвзаг, ӕмӕ иронау дӕр, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны мидӕг та ирон ӕвзаг у паддзахадон ӕвзаг. Ма куыд уайы, ӕгӕррӕджиау нӕ февнӕлдтам уыцы хабӕрттӕм? Ирон ӕвзаджы рӕзты ӕмӕ бахъахъхъӕныны программӕ кӕдӕй нырмӕ кусы Цӕгат Ирыстоны, мах та уыцы нӕмттӕ иронау ӕмӕ уырыссагау нырма сӕ йӕ цӕттӕ кӕнӕм. Ам цӕуыл аныхас кӕнын ма хъӕуы. Раздӕр ирон ӕвзаджы программӕ хаудта ӕрмӕстдӕр ахуырады министрадмӕ. Ома йӕ ахуыры хъуыддӕгтӕ, ахуыргӕнджыты хабӕрттӕ ӕрмӕстдӕр уыцы фарстатыл ныхас кодтой абоны онг. Амӕй фӕстӕмӕ та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕвзаг ссис куыд политикӕ. Мӕнӕ уырыссагау кӕй зӕгъынц, языковая политика. Ӕрмӕст ахуыры хъуыддӕгтӕ дзы нӕй. Ис дзы уыцы куыст, кӕцы ирон ӕвзаг кӕны популярный, популярон. Ома ӕрыгон фӕсивӕд, ӕрыгон адӕм хъуамӕ сӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуа ӕмӕ хъуамӕ тырной сӕхӕдӕг дӕр. Мӕнӕ ӕз хъуамӕ мӕхи райгуырӕн ӕвзагыл ныхас кӕнон, мӕ мадӕлон ӕвзагыл хъуамӕ ныхас кӕнон. Ӕмӕ дзы ёсырдӕм фылдӕр куыст цӕуы. Рӕгмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕу. Уымӕн ӕмӕ мах дӕр бирӕ ныхас кӕнӕм алы площадкӕты фӕсивӕдимӕ дӕр, ас азы адӕмимӕ дӕр, наукӕйы кусджытимӕ. Ӕмӕ ӕргомӕй зӕгъын, абон афтӕ чи дзуры, мӕнӕ сӕфы не взаг, зӕгъгӕ, уый рӕдийы. Ӕвзаг у удыгас, ӕмӕ дзы ирон адӕмӕй сӕ фылдӕр абон пайда кӕнынц. Сӕ кӕрӕдзиимӕ иронау ныхас кӕнынц, бирӕтӕ та иронау хъуыды дӕр кӕнынц. Ӕмӕ уый мӕ гӕсгӕ у тынг стыр хъуыддаг. Мӕ мады дӕ фӕрсон, Алан, мӕнӕ цы топонимикон номхыгъды кой кӕныс, уымӕн йе мгъуыд бӕрӕг у, кӕд сцӕттӕ уыдзӕни, кӕд сӕ райдайдзысты вӕрын уыцы фӕйнӕджытӕ хъӕутӕм бацӕугӕйӕ, горӕттӕм бацӕугӕйӕ? Абон уал мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ ратӕлмац кодтой алцыдӕр ахӕм хъуыддаг конд ӕрцыди. Фӕлӕ дарддӕр та хъуамӕ ма уыцы ног иронау фыст табличкӕтӕ кӕй хӕссы, уыдон бацӕттӕ кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ уый та у ӕхцайы фӕрӕзтимӕ баст. Уӕхӕдӕг дӕр ӕй ӕмбарут, кӕд паддзахады хцайы кой кӕнӕм, нӕ, уӕд дзы хъуамӕ уа бюджет, бюджетный кодекс, бюджетон хабар хъуыддӕгтӕ. Архайӕм, иннӕ аз, ӕвӕццӕгӕн, мӕ февналдзыстӕм. Стӕй ма паддзахадон программӕмӕ чи хауы, уым дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхца ӕвӕрд вӕййы. Мӕнӕ ирон ӕвзаджы программӕ. Куыннӕ. Уӕдӕ нӕ зӕрды дардзыстӕм ӕмӕ йӕ иннӕ аз сӕвӕрын райдайдзысты. Хъуамӕ райдайӕм. Уымӕ мах нӕ цӕст дардзыстӕм, ӕмӕ та уӕд ацы фарстмӕ ногӕй рахиздзыстӕм ног аз фӕстӕ. Нӕ? Хорз. Ныр нӕм бирӕ рӕстӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсы бастдзинад нын и скайпы фӕрцы Дзӕуджыхъӕуы администрацийы рекламӕйы хайады сӕргълӕууӕг Хабӕты Константинимӕ. Константин, хатыр дӕ курӕм, кӕй дӕ бауромын кодтам, йӕ уый тыххӕй. Аныхас кӕндзыстӕм ныртӕккӕ сӕрмагондӕй мӕнӕ цы рекламӕйы къоппыты кой кодтам, уый тыххӕй дзурдзыстӕм уырыссаг ӕвзагыл. Фӕлӕ нӕ зӕрды дарӕм мӕ цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ демӕ дӕр мӕн афтӕ комкоммӕ эфиры иронау кӕй дзурдзыстӕм, ууыл. Хорз, Константин? Хорз, хорз. Хорз. Уӕд уал мӕ фыццаг фарст ахӕм. Вот в начале нашей программы мы говорили о том, что на улицах Владикавказа появятся сити-форматы. И они заменят традиционные рекламные щиты. Идея очень хорошая, конечно, но планирует ли администрация города, чтобы на этих щитах была информация, которая несет национальную тематику? Возможно, какие-то фразы, понятия, информация на осетинском языке? Добрый вечер. Да, обязательно. У нас даже сегодня есть на территории города на осетинском языке рекламные социальные баннера. Может, кто видел даже уже вот буквально недавно около 30 поверхностей мы разместили наших просветителей Осетии. У нас с периодичностью, конечно, мы популяризируем осетинский язык. Это у нас, как бы, как сказать, в обязательном порядке. А вот о чем вы говорите, новые конструкции, те, которые у нас появятся обязательно, ну, естественно, на них тоже будет национальная тематика в обязательном порядке. А скажите, пожалуйста, Константин, вот существует ли положение в администрации города, чтобы существовало какое-то положение, постановление, что вот обязательно присутствие какой-то информации на вывесках на осетинском языке, параллельно с русским? У нас два государственных языка. Нет, та нормативно-правовая база, по которой мы работаем, к сожалению, нет у нас такого. Я могу только единственное сказать, все заявители, которые к нам обращаются, мы, ну как сказать, путем каких-то рекомендаций, каких-то просьб пытаемся доносить вот эту ситуацию, чтобы они в том числе и размещали нашу национальную, так сказать, тематику. Вот. Понятно. Ну, смотрите, Константин, раз вы специалист в сфере наружной рекламы, то давайте вернемся к тем конструкциям. Что интересного будет нас ожидать, чем нас удивит администрация? Они заменят традиционные большие вот эти рекламы. Чем они будут хороши для города? Администрацией города разработан документ и согласован с Министерством экономического развития о внесении изменений в схемы размещения рекламных конструкций. Речь идет вот как раз о том, о чем вы в начале передачи говорили. Это сети-форматы, видеопилоны. То бишь мы вот в данное время начинаем работу с центральной части города, освободим вот большой формат, который мы называем билборды, и будем заменять как раз-таки вот на современные виды рекламных конструкций. Спасибо большое, Константин, что были с нами все это время. Спасибо большое. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымахӕн уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн бастдзинад нын уыди Дзӕуджыхъӕуы администрацийы рекламӕйы хайады сӕргълӕууӕг Хабӕты Константинимӕ. Уыимӕ ма мах бацӕттӕ кодтам сӕрмагонд ӕрмӕг йӕ ацы ныхасмӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгты ирон ӕвзагыл цавӕр фӕйнӕджытыл кӕнӕ ауындзгӕ ӕрмӕджытӕ федтам, еуыл ӕрмӕг бацӕттӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Берозты Алинӕ. Ныхасы барӕн радтам, уый фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм табуафси. Ӕвӕдза, Дзӕуджыхъӕу тынг рӕсугъд горӕт у, цымӕ арӕх ис фенӕн нӕ горӕты къуымты ирон дамгъӕтӕй фыст нӕмттӕ ӕви нӕ, уый та сбӕлвырд кӕндзыстӕм абон ӕмӕ иумӕ фендзыстӕм, ахӕм дамгъӕтӕ мах ссардзыстӕм ӕви нӕ. Ирон ӕвзагыл искуы феныс нӕмттӕ? Нырма нӕма федтон. Инстаграмы цы федтон, афтӕмӕй та нӕ. Ну, адӕм афтӕ хъуыды кӕнынц, то, что на английском, ма уырыссагау название получше. Мӕ иронау сӕ ничи нӕ хоны. Ну, арӕхдӕр вӕййынц уырыссаг ӕвзагыл. Ӕвӕццӕгӕн ма адӕмӕн ӕнцондӕр у ӕмбарын, нӕ? Мах стӕм Дзӕуджыхъӕуы зӕрдӕйы Ирыхъӕу. Уӕдӕ ам та цымӕ цас ис фенӕм ирон нӕмттимӕ фыст дуканитыл кӕнӕ хӕдзӕрттыл, ныртӕккӕ мах сбӕлвырд кӕндзыстӕм. Ирыхъӕуы тезгъо кӕны мах нырма ирон нӕмттӕ не ссардтам, фӕлӕ ис фенӕн мӕнӕ ацы хӕдзарыл ахӕм хорз рӕсугъд бӕрц. Уӕдӕ мах та нӕ балц дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм, фенӕм, цымӕ Ирыхъӕуы ис ирон нӕмттӕ ӕви нӕ. Кӕд ӕмӕ арӕх нӕ, уӕддӕр Ирыхъӕуы ис фенӕн ирон ӕвзагыл фыст нӕмттӕ. Уый та зӕрдӕйӕн тынг ӕхсызгон у. Зӕрдӕ дарӕм ма арӕхдӕр кӕй уындзыстӕм ахӕм фыстытӕ нӕ Дзӕуджыхъӕуы. Бузныг Беро Сталинӕн ахӕм цыбыр эксперименты хуызы сарӕзта. Сослан федтам дзы сымах цы фӕйнӕджытӕ бакъуырдтат Ирыхъӕуы, уыдон дӕр Къостайы уынгыл. Зӕгъ, Таймураз, зӕгъ ма дӕ хорзӕхӕй, Ӕнӕмӕнгӕй уыцы хъуыддагмӕ ды дӕр дӕ цӕст дардтаис ӕмӕ йӕ махӕн нӕ бон банымайын нӕ баци, уымӕн хицӕн нымад дӕр хъӕуы, цӕмӕй мӕнӕ цал проценты ис ирон дамгъӕтӕй фыст дуканиты нӕмттӕ, афтектӕ. Фӕлӕ афтӕ рӕстӕмбис нымадӕй дӕ цӕстуылынгӕй куы ахӕссис, уӕд цыма цас у йӕ процент иронау фыст цы хабӕрттӕ сты, йе уыдон Дзӕуджыхъӕуы? Кӕд дзы 1% сӕмбырд уа, уӕд тынг хорз. 1%. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй мӕ афтӕ нымад сты. Стӕм хатт-иу мӕнӕ куы фенын уыцы рӕттӕ, афтӕ дӕр сӕ кӕцытӕ зон ранымайдзынӕн. Йом ӕмӕ йом ис, мӕ цӕст сыл ахады, фенын сӕ мӕ сӕ бахъуыды кӕнын. Арӕхдӕр фенын афтек фыст. Цӕмӕн мӕ ӕвӕццӕгӕн, уырыссагау кредит доверия кӕй фӕхонынц, цӕмӕй ма мӕнӕ махмӕ хос балхӕ, мах дын пайдаджын хос ратдзыстӕм, кӕцыдӕр дзӕбӕх кӕна ӕмӕ уый тыххӕй, чи зоны, ныффыссынц иронау афтек, нӕ? Фӕлӕ хуымӕтӕг дуканиты, ну, фендзынӕ кӕмдӕр фыст хойрӕгтӕ, зӕгъгӕ, афтӕ дӕр вӕййы. Иу ран федтон, мӕнӕ сылгоймӕгтӕ сӕхи кӕм барӕсугъд кӕнынц, ахӕм уым дӕр цыдӕр иронау фыст куыд уыди, нӕ хъуыды кӕн. Кӕмдӕр хилдасӕн афтӕ дӕр фыст фендзынӕ. Бирӕ не сты, ӕппӕт арӕхдӕр зӕгъын афтек. Ӕвӕццӕгӕн нӕ иууылдӕр зондзыстӕм, мӕнӕ горӕты йӕ сӕйраг уынгты нӕ центр кӕй хонынц, уый, ӕмӕ дзы мӕ зӕрдыл ӕрӕфтыди ӕрмӕстдӕр хӕзнадон. Еуцы дуканин дӕр дзы иронау фыст уа, уый мӕнӕн дӕр мӕ хъуыдыйы нӕй. Алан, куыд дӕм кӕсы Ирӕсы уавӕр? Тыхсаг нӕу? Ӕмӕ хъуыддаг сӕ мидӕги бирӕ ныхӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, уырыссаг ӕвзагӕй ирон ӕвзагмӕ ӕрбацыдысты. Ӕмӕ зӕгъӕм, афтек дӕр ирон ныхас нӕу, иу дамгъӕ ивд йеддӕмӕ дзы нӕй. Ӕмӕ бирӕ, бирӕтӕ, зӕгъӕм, дукани Алан хуыйны, нӕ? Ир Алан уырыссагау фыст у, иронау фыст у, иу бӕрӕг дӕр ын нӕй. Нӕ, науӕд Фатима дукани, нӕ, науӕд Мадинӕ хӕрӕндон. Ахӕм ныхӕстӕ дӕр тынг бирӕ и. Стӕй ма ам цӕй тыххӕй зӕгъын хъӕуы, ахъуыдыгӕнгӕйӕ бирӕ адӕмыхӕттытӕ цӕры Ирыстоны мидӕг, нӕ? Мах нымадмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ иу сӕдӕйы бӕрц адӕмыхӕттытӕ цӕры Ирыстоны мидӕг, ӕмӕ уыдоныл дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уыдоны хъуыддӕгтӕ хъуамӕ кӕнӕм, ӕмӕ уыдонӕн ӕнцондӕр куыд уа, афтӕ хъуамӕ кӕнӕм. Не ппӕтӕн дӕр хъуамӕ уа ам рӕсугъд нӕ цард. Ӕмӕ мах уый кой кӕнӕм, ӕмӕ дзы хъуамӕ уа ӕндӕр ӕвзӕгтыл дӕр. Фӕлӕ, фӕлӕ сӕ рӕстӕмбис хъуамӕ уа иронау фыст. Стӕй фылдӕр. Стӕй иннӕтыл дӕр хорз хъуыды кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕн мӕ фыст сты уырыссаг ӕвзагыл. Сӕ фылдӕр хай. Паддзахадон ӕвзаг Уӕрӕсейы. Ӕмӕ дзы паддзахадон ӕвзӕгтӕ дыууӕйы Ирыстоны, уырыссаг ӕмӕ ирон у. Ӕмӕ афтӕ уай, ӕмӕ ирон ӕвзаг фӕсдуар фӕци Ерман ацы хъуыддаджы. Мах сӕрмагондӕй дзурӕм мӕнӕ уыцы уынгты фысгӕ ӕрмӕджытыл. Сымах, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ӕрыгондӕр стут ӕмӕ уыцы рӕстӕг нал хъуыды кӕнут, ӕмӕ ирон фыст уынджы фенӕн дӕр нӕ уыди. Уый уыди хӕрзӕрӕджы мӕнӕ советон рӕстӕг, советон дуджы рӕстӕг. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, абон мӕнӕ цы проблемӕтӕ фӕзынди не взагимӕ, уыдон дӕр уырдыгӕй рацӕугӕ сты. Мӕн ӕмӕ мӕ хорз хъуыды кӕнын ӕмӕ скъолаты дӕр ирон ӕвзаг къаддӕр лӕвӕрдтой, стӕй дзы нал уыди ирон ӕвзаг, мӕнӕ раст цыма цыдӕр фӕсарӕйнаг ӕвзаг ахуыр кодтам, уыйау. Ӕмӕ-иу нӕ ныууагътой урочыты фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ фӕстаг урок цут ӕмӕ ӕртӕккӕ та ирон ӕвзаг уыдзӕн. Ӕмӕ сывӕллон цастӕ ӕмбӕрста, нӕ? Де мкъласонтӕ хӕдзӕрттӕм цӕуынц, ды та ма хъуамӕ иу урок фӕбадай скъолайы мидӕг. Ӕмӕ уыдӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕркодтой уыцы хъуыддаг, уыцы заууатмӕ, кӕцымӕ ӕрцыди абон хъуыддаг. Абон мах иуыл архайӕм, цӕмӕй скадджын уа фӕстӕмӕ нӕ ирон ӕвзаг, нӕ? Цӕмӕй фӕфылдӕр уой уыцы адӕм, кӕцыты хъӕуы уыцы ӕвзаг сӕ царды мидӕг. Уый уыдӕттӕ иуылдӕр хорз сты, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, тӕккӕ та Таймураз афӕрсдзынӕн, нӕ? Таймураз, ды уӕддӕр куысты фӕдыл арӕх ӕндӕр рӕтты дӕр вӕййыс, ӕмӕ мӕнӕ дзырдӕн зӕгъӕм, Кӕсӕг-Балхъары прокуратурӕ, нӕ? Цӕрӕн ахӕм уынаффӕ рахаста, цӕмӕй цӕрӕн бынӕтты фӕйнӕджытӕ бацӕуынтӕ хъӕутӕм ӕмӕ дӕр рӕттӕм фыст ӕрцӕуой ӕртӕ взагыл. Уырыссаг, кӕсгон ӕмӕ балхъайраг. Цӕуын ахадынц уӕд уыдоныл царды уавӕртӕ. Ӕмӕ Таймураз, дӕ хорзӕхӕй зӕгъ-ма, махмӕ афтӕ цӕуын нӕ уайы, стӕй ма дӕхӕдӕг дӕнцӕг цӕмӕн уыдтӕ? Ӕмӕ зӕгъӕм, национ ӕвзаг ма кӕм и, уым уырыссаг ӕвзагӕй уӕлдай ӕмрӕнхъ цӕуынц Ересы национ ӕвзагыл фыстытӕ дӕр. Ахӕм, ахӕм дӕнцӕгтӕ бирӕ йе райдайон махмӕ, зӕгъӕм, хъӕутӕм бацӕуынты цӕуыннӕ фыст ӕрцӕуынц ирон ӕвзагыл дӕр. Ермын Цхойты Тамерлан куыд бамбарын кодта, уый юрист у, федералон закъон дзы вӕры, ну, йе руаджы къуылымпыдзинӕдтӕ йафынц, цӕмӕ гӕсгӕ федералон трассӕйы ӕрмӕст хъуамӕ уа уырыссагау фысти. Ӕндӕр исты ӕвзагыл нӕ афӕлӕ. Мӕ махӕн Мӕнӕ Алагирӕй суанг Туалгоммӕ райс, науӕд мӕнӕ уый федералон трассӕйыл нымад у. Науӕд уӕртӕ Даркъох, зӕгъӕм, уый дӕр. Ӕмӕ башкирӕгты зонын, уыдон бахъаст кодтой тӕрхондонмӕ, ӕмӕ сын тӕрхондон дзӕвгар рӕстӕджы фӕстӕ уынаффӕ рахаста, ома, дам, паддзахадон стандарттӕ читӕ сты, ГОСТ-тӕ, уыдон, дам, уӕ бон сӕ сӕртӕ ахизын у, дам, сӕ башкираг ӕвзагыл федералон трассӕтыл дӕр и гӕнӕн. Фӕлӕ уыдон ууыл стыр куыст бакодтой ӕмӕ цӕсты фӕныкъуылдмӕ не рцыди уыцы хъуыддаг. Ӕвӕццӕгӕн, афӕдзы бӕрц архайдтой ӕмӕ сын рауади, бантысти сын. Ӕркӕсӕг-Балхъары уыдон прокуратурӕ рахаста ахӕм уынаффӕ, фӕлӕ уый дӕр нӕ зонын, федералон трассӕты хабар дзы уыди. Федералон трассӕтӕ уал куы нӕ кӕниккам, фӕлӕ уал мӕнӕ нӕхи фӕндӕгты. Ну, хуымӕтӕг хъӕуты, ӕркӕцыдӕр хъӕуты вӕййы фыст, уыдон хъӕппӕрисджынтӕ сӕхӕдӕг цӕрджытӕ рагӕй дӕр ныффыстой. Афтӕ сӕ не рхъуыды кӕндзынӕн, фӕлӕ зонын, кӕмдӕрты фыст сты. Иннӕ фарста та, ӕрзӕгъӕм, Карелийы, Татарстаны дӕр. Уым суанг мӕнӕ уынгты цы фыст ӕрцӕуынц фӕйнӕджытӕ, уынгты нӕмттӕ, уыдон дӕр сты дывӕр уырыссагау, ӕмӕ карелиагау. Ну, карелиӕгтӕн ӕнцондӕр у, уыдонӕн сӕ алфавит латинаг у ӕмӕ бӕрӕг дары, кӕцон ӕвзагыл фыст у, уый. Махӕн афтӕ вӕййы, ӕмӕ адӕймаг уайтагъддӕр нӕ бафиппайдзӕн. Ӕмӕ ууыл та хъуамӕ дизайнер бакуса ӕнӕмӕнгӕй. Ис ахӕм дӕнцӕджытӕ, ӕмӕ мах дӕр хъӕуы кӕнын. Кӕд, кӕд дзы исты закъоны рдыгӕй ййафӕм къуылымпыдзинад, уӕд ӕй хъуамӕ базонӕм ӕмӕ сраст кӕнӕм. Емӕ Ирӕсы ныхас нӕ зӕрдӕуыл дардзыстӕм, мӕ иумӕйаг ныхас цавӕрдӕр иумӕйаг хатдзӕгтӕм ӕрцӕудзыстӕм. Алан, мӕнӕ уын хъӕппӕрисджын фӕсивӕд, мах уын ӕххуысгӕнӕг, уӕ хорзӕхӕй йӕ ацы хъуыддаг йӕ бынатӕй куыд сызмӕла, иумӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ фембӕлды. Кӕд ма нын дзуринӕгтӕ уа, уӕд та ногӕй фембӕлдзыстӕм. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ ууыл дӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм. Бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Ирон ӕвзагыл ӕрцауындзгӕ фӕйнӕджытӕ, дуканиты нӕмттӕ, хойрӕгты нӕмттӕ, сӕргътимӕ, куыстуӕтты нӕмттӕ ирон ӕвзагыл фылдӕр куы фыссой, уӕд уый куыд фӕзындзӕн ирон ӕвзагыл? Ӕнхъӕл стӕм ӕмӕ тынг хорз. Афтӕ нӕ зӕгъӕм, ӕмӕ уымӕй ӕвзаг йӕ рӕзты фӕндагыл ӕрлӕудзӕн, фӕлӕ иумӕйаг мӕсыгамайыны хъуыддагмӕ, ома ӕвзаг бахъахъхъӕнынмӕ хаст ӕрцӕудзӕн ахадгӕ ӕмӕ бӕзджын дур. Ӕмӕ уый аразгӕ у хицауадӕй, стӕй ӕхсӕнадӕй дӕр. Фембӕлдзыстӕм цалдӕр минуты фӕстӕ. Табуафси. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Изӕррад». Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц лицеисты бон. Уый баст у 200. 10 азы размӕ фыццаг лицей кусын куы райдыдта, уыимӕ. Байгом ӕй кодтой Ленинграды областы, ныры город Пушкины, ӕмӕ дзы ахуыр кодтой хъӕздгуыты цот. Лицей ахуыр чи фӕци, уыдонӕн сӕ бон уыди паддзахадон бынӕтты кусын, уыдысты дзы хорз политикон архайджытӕ дӕр. Дисциплинӕ дзы уыди карзвӕрд. Ахуырдзаутӕн-иу сӕ каникултӕ уыдысты афӕдз иу хатт ӕмӕ-иу сын уӕддӕр хӕдзармӕ цӕуыны бар нӕ уыди. Уӕдӕй абонмӕ лицейтӕн сӕ куыст фендӕрхуызон, фӕлӕ нӕ аивта сӕ сӕйраг мидис. Ӕргом дзы здӕхт фӕцӕуы бӕлвырд предметтӕм ӕмӕ ахуырады хуызтӕм. Дзырдӕн зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны ис цыппар лицейы ӕмӕ иууылдӕр сты Дзӕуджыхъӕуы. Цӕмӕй хицӕн кӕнынц хуымӕтӕг скъолатӕй ӕмӕ се нтыстытӕ ӕхсӕнадыл куыд ахадынц, уый тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм лицейы минӕвӕрттимӕ. Уыдон та сты Цӕгат Ирыстоны физикон-математикон лицейы интернаты ахуыргӕнджытӕ, уӕлдӕр ахуырады кадджын кусджытӕ Зобелаты Кӕсӕбиты Венера, Цӕлыккаты Дзерассӕ, стӕй нӕ республикӕйы аивӕдты лицейы ахуыргӕнӕг Сӕлбиты Лянӕ ӕмӕ лицейы ахуырдзау Илурты Вероникӕ. Вероника, дӕ бон у, зӕгъынц, лицеисты бон у, мӕ дын арфӕ кӕнын дон сӕрмагондӕй. Сымах та лицейы кусджытӕ стут, уӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕнут фӕсивӕдӕн ӕмӕ сымах дӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Зӕгъут ма, уӕддӕр лицей цӕмӕй хицӕн кӕны хуымӕтӕг скъолайӕ? Цавӕр диссаджы зонындзинӕдтӕ дзы дӕттынц, ма уыцы зонындзинӕдтӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц, дӕ хорзӕхӕй? Махӕн нӕ лицейыл ацы аз ӕххӕст кӕны 17 азы. Физикон-математикон лицей-интернат. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ номмӕ гӕсгӕ дӕр бӕрӕг у йе статус физикӕ ӕмӕ математикӕ мах парахат кӕнӕм Ирыстоны районты цыдӕриддӕр сывӕллӕттӕ и, уыдоны хсӕн. Ӕмӕ махмӕ ӕрвылаз августы вӕййы уыцы кълӕстӕм ис нӕм сӕрмагонд математикон кълӕстӕ, кӕцыты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕйраг сӕйраг сӕйрагдӕр предметтыл нымад сты математикӕ ӕмӕ физикӕ, стӕй ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ зӕгъӕн нӕй, нӕ, ӕмӕ махӕн не скъолайы иннӕ предметтӕ дӕлдӕр ӕвӕрд сты. Махӕн не скъолайы алы предмет дӕр у кадджын. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы дыууӕ предметӕн уӕлдай, уымӕн уӕлдай ахадындзинад и, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ республикӕйы мах ӕй зонӕм, алчидӕр ӕй зоны, математикон ахуырадӕн цавӕр стыр ахадындзинад и, уый. Ёсы математикон ахуырад райсынӕн мах скъола у куырдадз, стыр куырдадз уымӕй дӕр. Фӕлӕ махмӕ ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, канд урокты сӕ нӕ ахуыр кӕнынц физикӕ ӕмӕ математикӕйыл, фӕлӕ урокты фӕстӕ дӕр махмӕ кусынц алыхуызон кружоктӕ, стӕй махмӕ кусынц уӕлдӕр ахуырады кусджытӕ, профессортӕ, наукӕты кандидаттӕ, кӕцы ахуыр кӕнынц уыцы предметтыл нӕ ахуырдзаутӕ. Ногӕй ма нӕм цы ис, ацы аз махмӕ ӕнӕуый ӕвдӕм къласмӕ иу истой ӕстӕсӕм азӕй йӕ уыцы сӕрмагонд кълӕстыл нымад уыдысты. Фӕлӕ ацы аз махмӕ ист ӕрцыдысты фӕндзӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм кълӕстӕм дӕр. Хӕрзӕрӕджы махмӕ уӕртӕ майрӕмбоны уыди уыцы сӕрмагонд кълӕстӕм сывӕллӕтты мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, бакодтам, базонгӕ сӕ кодтам. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый стыр ӕнтыстдзинад у. Ӕвӕццӕгӕн, лицейы нӕ ном дӕр йӕ уӕлӕ нӕ, ӕмӕ цыма лицейы сывӕллӕттӕ дӕр ӕндӕрхуызон вӕййынц. Гӕнӕн ӕмӕ рӕдийын, стӕй мӕм гӕнӕн хуымӕтӕг скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр мӕ ахуыргӕнджытӕ фӕхӕрам уой. Фӕлӕ сымахмӕ куыд кӕсы, цӕмӕй хицӕн кӕнынц, дзырдӕм зӕгъӕн, лицеисттӕ скъоладзаутӕй? Скъоладзаутӕй лицеисттӕ фыццагдӕр хицӕн кӕнынц уымӕй ӕмӕ уыдонмӕ ис тынг арф зонындзинӕдтӕ. Цӕмӕй мах лицеймӕ ӕрбацӕуай, уый тыххӕй уыдон махмӕ вӕййы ахӕм сӕрмагонд къорд, кӕцы ацӕуы алы районмӕ дӕр ӕмӕ уым равзарынц и ахӕм разӕнгардгонд чи у, ахӕм сывӕллӕтты. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдонӕн махмӕ канд ахуырдӕбонӕй загътон, афтӕ хъомыладон фарста дӕр тынг бӕрзонд ӕвӕрд у. Мӕ стӕй ӕз афтӕ нымайын, мӕ ахуырад ӕмӕ хъомылад уыдон иумӕ куы нӕ уой, уӕд уый скъола дӕр нӕу. Мӕ махмӕ не скъола еу ис. Махӕн нӕ рауагъдадонтӕ чи сты, уыдон бынтон ӕндӕрхуызӕн вӕййынц. Стӕй се хсӕн дӕр ӕндӕр ахастдзинӕдтӕ ис. Уыдон кӕрӕдзиимӕ сты ӕнгом баст, ӕнувыд сты, нӕ кӕрӕдзийӕн алкӕддӕр ӕххуыс кӕнынц. О, Дзерассӕ бамбӕрстам, уӕд Венерӕй дӕр афӕрсӕм, нӕ? Цӕмӕй хицӕн кӕнынц раст фӕрӕдыдтӕн? Дзерассӕ. Ды Дзерассӕ у, хатыр бакӕнут дӕ хорзӕхӕй. Дзерассӕ, уӕд ма ды зӕгъ, цӕмӕй хицӕн кӕнынц, уӕд уӕ сывӕллӕттӕ, йӕ Венера афтӕ зӕгъы, ӕндӕрхуызон сты. Мӕ гӕсгӕ та, сывӕллон йӕхиуыл куы куса ӕмӕ йӕ раст куы хъомыл кӕной, уӕд кӕмфӕнды дӕр ӕмхуызон уыдзӕни. Рӕсӕгӕй алы скъолайы дӕр ӕмхуызон уыдзӕн, нӕ, фӕлӕ мӕнӕ Венера куыд загъта, йӕ хъуыды йын ӕз дарддӕр ахӕццӕ кӕнон. Ӕцӕгӕйдӕр махмӕ уыцы хъомыладон куыст стыр бӕрзонд ӕвӕрд у. Хъомыладон куыст мӕнмӕ гӕсгӕ иу маргъы базыртау мӕм кӕсы. Ахуырад дӕр ӕмӕ хъомылад дӕр хъуамӕ цӕуой иумӕ. Ӕмӕ уый фӕдыл махмӕ нӕ не скъолайы тынг арӕх вӕййы алыхуызон акцитӕ, алыхуызон конкурстӕ, хӕрзаудӕн мадзӕлттӕ. Зӕгъӕм, ӕрбахонӕм нӕ, нӕ хистӕрты размӕ махмӕ чи ахуыр кодта, чи куыста, ахӕм бӕрӕгбӕттӕ сын скӕнӕм. Стӕй мӕнӕ заз бӕлас, цыппурсы заз бӕлас дӕр бабӕрӕг кӕнӕм. Рынчын сывӕллӕтты дыууын ӕртыккӕм февралмӕ та бабӕрӕг кӕнӕм госпитальмӕ ацӕуӕм ӕмӕ сын сӕрмагондӕй посылкӕ солдату кӕй фӕхонӕм, бабӕрӕг кӕнӕм рынчын солдаты дӕр ӕмӕ сын о, хицӕн программӕ сын скӕнӕм музыкалон номертимӕ. Мӕнӕ ахӕм мадзӕлттӕ тынг бирӕ ис не скъолайы. Ер зӕгъӕм, мӕнӕ РДШ чи у, Ёсы куысты фӕдыл дӕр алы къабазы фӕдыл дӕр тынг кусӕм не скъолайы, фӕлӕ уӕлдайдӕр граждайнаг патриотикон хъомылад чи у, уый дӕр нӕм бӕрзонд ӕвӕрд у. Лиана, Венера Мазираша феппӕлдысты физикон-математикон лицей-интернаты нӕ, уӕд нӕ республикӕйы аивӕдты лицей та цӕмӕй басгуыхти, дӕ бон зӕгъын цӕмӕй у, ӕз мӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссын, лицейы кӕй кусын, уый тыххӕй ма? Республикон аивӕдты лицейыл цӕуы 40 азы фылдӕр. Уыцы фӕзминаг ардзӕст байгом кодтой курдиатджын сывӕллӕтты рӕзтӕн фадӕттӕ аразыны тыххӕй. Нӕ лицейы ис цалдӕр хайады музыкалон, хореографион ӕмӕ нывгӕнынадон. Ӕмӕ нӕ лицейы ахуырдзауты нымӕц у фарастсӕдӕйы фылдӕр. Ӕмӕ зӕгъын ма мӕ хъӕуы, нӕ лицейы хауы ӕппӕт Уӕрӕсейы скъолаты хуыздӕр скъолаты иуыл нымад у. Ӕмӕ уымӕн ӕмӕ нӕ рауагъдонтӕ цы дӕсныйӕдтӕ равзӕрстой, уыдоныл дарддӕр цӕуынц ӕмӕ ахуыр кӕнынц Уӕрӕсейы уӕлдӕр скъолатыл. Мах тынг ӕнгом бастдзинад нӕм и Санкт-Петербурджы ӕмӕ Мӕскуыйы аивӕдты лицейтимӕ. Арӕх фӕдзурӕм сӕ хуыздӕр ахуыргӕнджытӕм, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттимӕ бакусой. Зӕгъӕм, нӕ сывӕллӕттимӕ тынг зӕрдиагӕй бакуыста Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ Юлия Михалина, зӕгъгӕ. Стӕй та нӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ нӕ ахуырдзаутӕ арӕх архайынц алыхуызон ӕркастыты. Махӕн та алы аз дӕр мах бацӕттӕ кӕнӕм регионалон фестиваль «Диалог культур», зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕркаст «Рисуют дети Осетии». Кӕс-ма, Лиана, ӕрбацыдтӕ ды. уӕ ахуырдзау Илурты Вероникӕимӕ. Вероника, кӕцы хайад ахуыр кӕныс ды? Музыкалон хайад ахуыр кӕнын фӕндырдзӕгъдӕгыл. Ага, уыдзынӕ фӕндырдзӕгъдӕг, да? Ӕмӕ цӕмӕ равзӕрстай Ерусы къабаз дӕ зӕрдӕйы мӕхсайдта, зӕгъӕм, уӕд та дӕ нывгӕнӕг хорз рауадаид кӕнӕ кафӕг? Кафӕг ӕмӕ нывгӕнӕг дӕр кӕцыдӕр рӕстӕг уыдтӕн, фӕлӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕ музыкӕмӕ фылдӕр ӕхсайдта. Ома дӕ бон, ома ахуыр кодтай цалдӕр хайады, мӕ уый фӕстӕ сбӕрӕг кодтай? О, фылдӕр мӕ музыкалонмӕ фӕнды уый. Уый дзы алкӕмӕн дӕр и ахӕм бар, алы хайадмӕ дӕр цӕудзӕни, фӕстӕ йӕхӕдӕг сбӕрӕг кӕндзӕни, кӕцы хайады хуыздӕр архайдзӕн, уый. Афтӕ у, Ляна? Лицеймӕ уже цӕуы, сывӕллон хъуамӕ зона, кӕдӕм цӕуы. Музыкалон хайадмӕ ӕви хореографион хайадмӕ. Уӕд Ляна афтӕ зӕгъы, кафджытӕм дӕр цыди, нывгӕнджытӕм дӕр цыди, фӕлӕ уӕддӕр и фӕстӕ фӕндырдзӕгъдӕгыл ныллӕууыди. Уымӕн рауади афтӕ. Ма уый фыццаг къласӕй лицей нӕ ахуыр кодта, уымӕн. А, уый тыххӕй. Лицеймӕ фӕстӕдӕр ӕрбацыдтӕ, мӕ дӕхи ссардтай фӕндырдзӕгъдыны. Лиана, ӕрмӕм иу ахӕм фарсти хуымӕтӕджы нӕ ратдзынӕн. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ацы дыууӕйӕ кӕй зоныс, Даниил Казанцев ӕмӕ Моргенштерн, ацы дыууӕйӕ кӕй зоныс? Даниил Казанцев. Чи у? Телевизорӕй цалдӕр хатт федтон, тынг мын цӕуы, куыд Цы рхъуыды кодта, цӕуыл бакуыста? Ӕз ӕй раст зӕгъгӕйӕ федтон афтиддӕр, йӕ биографи куыд дзырдта, афтӕ. Уӕд та кӕцӕй у уыцы лӕппу? Кӕнӕнимӕ йӕ хъуыды кӕныс Екатеринбургӕй. Ӕмӕ ӕрхъуыды кодта, хъусӕй хорз чи нӕ хъусы, уыдонӕн сӕрмагонд аппарат. Уыдонӕн ӕрхъуыды кодта аппарат ӕмӕ ныр тынг О, мын рацыди Америкӕмӕ мӕ ном Нобелы преми дӕр ма раст радтой ахӕм. Хуымӕтӕджы дӕ нӕ бафарстон тӕккӕ уый тыххӕй, цалынмӕ ды сценӕмӕ цӕуай ӕмӕ дӕхи цӕттӕ кӕнай музыкалон номер равдисынмӕ, уӕд ма ныхас кӕндзыстӕм ма иннӕ уазджытимӕ дӕ хорзӕхӕй. Вероника, дӕуӕн дӕ бон у сценӕмӕ схизын. Нӕ телевизормӕ кӕсдзӕнӕй рагацау зӕгъдзынӕн, тӕккӕ уын аивӕдты лицейы минӕвӕрттӕ бавдисдзысты музыкалон номер, ӕнӕ уымӕй куыд. Дӕ хорзӕхӕй, дӕ бон у ацӕуын дӕуӕн. Зӕгъут-ма уӕ хорзӕхӕй, хуымӕтӕджы нӕ бафарстон Вероникӕйы уымӕй, Данил Казанцев ӕмӕ мӕнӕ нырыккон зарӕггӕнӕг Моргенштерны сывӕллӕттӕ мӕ гӕсгӕ фылдӕр цыма дыккаджы зондзысты. Гӕнӕнимӕ Вероника бафсӕрмы кодта, ӕз хорз зонын, зӕгъгӕ. Фӕлӕ куыд и афтӕ скӕнӕн, цӕмӕй сывӕллӕттӕ се ргом здахой фылдӕр, ӕцӕгӕйдӕр ӕхсӕнадӕн пайда кӕмӕй и, йе уыцы адӕммӕ? Куыд и, уый цӕимӕ баст у? Бинонтӕй аразгӕ у, скъолайӕ, ӕхсӕнадӕй, куыд иууыл бакусӕн ӕмӕ нӕм скъолатӕм дамбацатимӕ ма цӕуой сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг, фӕлӕ хорз хъуыддӕгтӕ ӕвдисой ӕмӕ уыной ӕмӕ аразой. Уӕ хорзӕх, ӕвӕццӕгӕн, Дзерассӕ иугӕр хъомыладимӕ ды кусыс хъомылад фарстатыл, ӕвӕццӕгӕн ратдзынӕ. Кӕд гӕнӕн и, уӕд цыбырӕй? Ӕз ма мыткӕй райсгӕ иууылдӕр бинонтӕ дӕр, скъола дӕр уыцы фарстайыл хъуамӕ мыткӕй райсгӕ иу ӕхсӕнад уыдонӕй аразгӕ у Ёсы куыст. Ӕмӕ цӕмӕй дамбацатимӕ ма цӕуой сывӕллӕттӕ скъоламӕ, фӕлӕ сӕ зӕрдӕ рухс кӕна ӕмӕ ахуырад райсынмӕ. О, хъыгагӕн ма мӕ фӕндыди бафӕрсын, зӕгъӕм, физикон-математикон лицейы хорз хъуыстгонд адӕм чи рацыди, Ирыстонӕн кад чи хӕссы, фӕлӕ нын уымӕн рӕстӕг нал и. Фӕндыди ма нӕ бакӕсын ӕрмӕгмӕ, сымах уадзут сӕрмагонд газет «Лицеист», зӕгъгӕ, уымӕн дӕр нын уыди ӕрмӕг, фӕлӕ комкоммӕ эфиры рӕстӕг афтӕ у. Куыд агӕпп кӕны рӕстӕг, уый нӕ вӕййы. Ӕмӕ ма мӕ цыфӕнды зӕгъын, нӕ телевизормӕ кӕсдзӕн. Моргенштернтӕ ӕмӕ тик-ток хъайтартӕ бирӕ сты. Афтӕ ницӕййаг ус архайды мӕ сӕ 10 азы фӕстӕ ничиуал ӕрхъуыды кӕндзӕн, фӕлӕ адӕм нӕ ферох кӕнынц, дзыллӕйӕн хорз чи бацӕуы, дзыллӕйӕн йе уыдоны Къоста, Тугъанты Махарбег, Плиты Исса, Дырхаты Светлана, Гергиты Валерий, Кучиты Юрий, Андиаты Сослан, Хъантемыраты Албег, Къомайты Руслан, Нуцас сты. Уыдон ма сты, дӕнцӕг исын кӕмӕй хъӕуа. цӕуы, ахӕмтӕ. Кӕстӕртӕн дзурын хъӕуы уыдон сӕ царды цалх цӕй фӕрцы ӕмӕ куыд зилын кодтой, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ ӕхсӕнад ахӕмты фӕрцы вӕййы размӕдзыд. Раст хъомыладӕн стыр ахадындзинад и. Раст хъуыдытыл ӕфтаут уӕ кӕстӕрты зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Ныртӕккӕ уын цы кӕстӕртӕй, уыцы кӕстӕртӕй иу равдисдзӕн йӕ арӕхстдзинад, ӕз та уын зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ.